Hoki mai ki te kāinga, kua whai wāhi ngā mauhere o te motu ki te whakaatu mai i ō rātou pūkenga haka ki runga atamira. 16 ngā kapa haka nō ngā whare herehere o te motu i uru ki te whakataetae Hōkairangi. He whakataetae e hāpai ana i te rautaki i whakatūria ai e Te Ara Poutama hei whakaauraki i ngā mauhere Māori mā te whakahonohono i a rātou ki tō rātou Māoritanga. Mā te haka e ngunguru nei te whare herehere o Te Matau-a-Māui. Ana, tū atu i te hari me te koa nge, ana, kia noho tahi nei, ā, hei whānau, hei uri, ana, hei Māori. For me personally, I haven't did kapa haka, te reo Māori on the outside. It's just since coming to jail I've managed to find myself. I'm already on the task of teaching my kids kapa haka, te reo Māori. Every morning ring them up, morena, and that's just come from jail. Didn't even know morena from the outside. Took me to come to jail to learn that. He 30 meneti rā nō te wā mō ia kapa, kia whakaatu ō rātou pūkenga haka i mua i te aroaro o ngā kaiwhakawā. Ka noho mātou ko ngā kaiwhakawā, ana ko Te Wehi Haka Limited tērā, ā, kia aromatawaitia i ērā o ngā whakaaturanga. Ka pāpāho ēnei whakaaturanga i runga i te hōngere mā ngā mauhere anake ki te mātakitaki ki rō whare herehere. Ā, i tērā tau i tīmata i tēnei kaupapa mātahi, ana i reira rā e iwa ngā whare herehere, ā, kua tū nei i runga i tēnei kaupapa, ana, i tēnei tau, ana, 16. Personally this was a big achievement for us as a rōpū in jail, you know most of us come from different gangs, some of us no gangs and we all managed to come together as one, kotahitanga, it's what we preach a lot here in the whare. Ko te whai o tēnei momo whakataetae ki waenga i ngā whare herehere kia tū ia te tau. Aroha Treacher, Te Karere.